Hambai takuk no dan seng bai tini wo sini o reli wo phai manjak phai mane bagai nona seng balai kha hambai ro tai sini ngi nona seng lam sogo nora seng baksa tong mane bagai balai tong thogo tangi henmale tong thok nani no ko karon jeng sana thangka hangke tabok sini Christmas hal sampai phai dongo e je December mas obra seng whole mas nona seng Christmas hal amai kan jeng ro mena haro karon Jisu Kristo kha bong kha bubagra roni bubagra khaksang ni bo khaksang raja te malbrum brum ni bo apa hanjago bo all in all bo se bebak ga hangke o Jisu Kristo sukna hana ya karei bo kaidor phana kaidor hai engyawi mo borok engai seleng engai buksa engai jona hamjak mane bagai bebak no bo ya karei chini bagai o hasaka asai phayo hangke jona mo thangani bagai jona sumsok ni yakni phiok nani bagai jeng borok joto se sumsok jeng bible jeng nugo joto borok se sumsok lai gani shau ko amai sumsok borok no sumsok yak ni phiok na bagai te ke bo so samono khlai manai se krei jeseban ratha de jeseban samong kaham khlai di jeseban jeng haksala thangai jeng samong kotor kotor khlai di haipana se o sumsok yak ni sono ke bo phiok manai se krei karon bo sim se sumsok yak ni phiok mano sumsok yak ni phiok na bagai se bo hasaka bo asai phayo borok angi nai hain bagai balai seng tong thogo o jisunu seng manai o sungsaro yakeba seng bek tingai jisunu seng man kha o balai seng bai kapal kotor tangai hemale seng bible nogo
kaidor o sungsar no asika hamza gane show asika hamza go sungsar mane sungsar sabo tong borok no tong na ble mal mata ne bagai to kaidor sungsar hamza nani phaya borok karon borok kha kaidor bono kosor ke snamja geseng borok ngmani bo bini langma se chin thanai tong de bini langma suno ro wisa seng kathang tong han bai kaidor o sungsar o borok no asika hamza go bible no praman kaidor sungsar no asika hamza gane show bo hamza mane bagai tini bo kaidor phano o hasa ko borok ni asai phaya nangkha jate johon tini sulo jate जों borok o jisu kristna poito khlai jate जों thangjai manatei yakaba sumsong yang jate yogoi manatei yakaba जों sumsong yang yogoi sing jate thangjagai manatei omon bagai se jisu kristo o sungsara phayo yakaba kaidor jisno o sungsara rohoro jate bini bichingtei borok thangjak thung komor yawi ni so bible komor yawi जों कमना तंगमानि बाइसुगि थाना तंगमानि जों सुमसक खलायमानि बागै हायबो काइदर जों कमना रलिया कमर सुगि थांनानै रलिया एकमात्र जिसु ख्रिस्टनि याक्तै बनो पयत खलायमानि बिसिंतै अमनो खाबलाय तंथमानि खबर जिसुनि याक्तै जों थांनानै लामा मांखा जों थांजाका सुमसक याकनि जों यखा अमनो बलाय चिनि तंथमानि बक बलाय हामबाय